chicos, ¿cómo estáis? Bueno, muchos de ustedes me han pedido que haga probando recetas de slime. Y bueno, yo prometí, bueno, no es que prometí, sino que dije que iba a subir un vídeo por semana. El de la presentación pues no cuenta porque obvio era de presentación y duró solamente un minuto. Así que aquí os traigo el programa de recetas de slime que vosotros me han dicho que las probase a ver si funcionaban o no. Bueno, tuve un percance, así que hice una receta por adelantado, que fue que me pedisteis lavavajillas a mano con champú. Y bueno, me salió esto, o sea, no salió. O sea, si tú pruebas con el dedo y todo, no sirve. Pero, y después, al ver que no servía, lo metí a la nevera por 30 minutos. Y se hizo como un poquito más espeso, como que se iba a hacer, pero no se hizo. Y ahora ustedes me han pedido ¿cómo se llama? Con ay, sí, vamos a probar. Sí, lo sé, mucha coincidencia. Ya he echado la laja. A ver si esto sirve como activador. A ver, unos pepitinos con líquido de lentillas, pero eso eso. ¡Ay, no vean! Sí, tomas líquido. Es de Oral de Breadster. Y vamos a probar así si con eso sí sirve. Está súper líquido, no funciona. Esto fue la laca la que lo destrozó. Y bueno chicos, hasta que ha llegado el vídeo de hoy. Si os ha gustado darle like y no olvidéis suscribiros. Adiós.